An dúir me písa fianna se ólaíoch dúil eile riomh faoi an náire a bhrahamíd dar dange, an síneadh fada. Thug sibh faoin airiamh an méid daoine atá a fágant an síneadh fada amach ón anamnacha. Tá isagah céise féin, Pádraig Harrington mar hampla, cá bhfuil an áfada a Pádraig. Tám se féin ciúntach. Is minic an neirm se gur Manchán is anamdom in inad Manachán. Agus tá daoine níos measa ná mise fiú. Chua me thairisce chun búla le duine bánacha. The hour of decision is upon us. A hílas, go ceartam chun me finganí a bhailú agus tacht saolann so sa chans go méach léargus éigen na gutsa is sa síneadh fada. I mean, síneadh fada i de anam. Tá síneadh fada manam, tá síneadh fada ar an ó. Ach hálann seo bhí sé codeachar irí ar lucht gáilde duling le Dara Ó Briain, just capping me se beáin, just ábhrí níos éascí domhaing an síneadh fada. Agus mohím se náire, agus mohím se ghfuil cúcholann agus sion macúil agus na glún in glún de hairnig agus gúiltar fad fergach le mar seach, just bhí sin níos éascí tá brnarm. I mean, tá sé gosúla omlaut a bheagat na bhar tá sé deachar é míú le daoine. Ach, I mean, tá síomháin tá saoil códachar do riine I Lúndan, tá cultúirí nua a tuchtastach, is caithfar é anamh éasca dóibh. Yeah, listen, ní gála, excuses dhéanam ar seo, fada agam agus tám sé tar éis an fada sin just a héine. Tám sé tar éis an fada bhrúem. Bhí gán fada. Tá sé deachar, all right? Tá sé nim sé cóí an airan, tá sé deachar. Céimena, an céadram. Beidir an céadú just go mecht daoine compórdeach leis an gcuireann réanachs leis le Ó Briain agus leis an tarna. No, it's mailam an fada agus is fúlam guim se tar éis an fada chailúnt. Agus an fada fós an. Let's just leave a solar, ciocca gutta gartan sol an fada bheir. Ar an ó, bechóg nach fada ar an ó. Ó Briain, tám se Ó Briain, Briain Barú, te sé ras agus ag dul a trid a gine na Vikings an tam sin na fada agus an sin, bhí sé gaí agus hánas agus mariad a ré. Agus seo dhéanam se go sí Briain Barú, buinim se an ó. I mean, níos tíanam sa bheith crustal ach fíoch, tugach síneadh fada dut. Agus hálar a daigant. Rugach le fína síneadh fada mé. Hánig sé ó glún go glún hánig an síneadh fada agus mission agus déili mis agus asna agus na sáilse gala agus seo is a West End just níor bhéin amagam den fada. Agus higgin, má tá tú gorta, más fáid dute, clí leis, I mean, gach Caimi just le nuad lingach, más féidir leat é bhirtarás. Bhfuil tú tiltanach fiú iirechtíon. Gentlemen, God, is féidir méireachta, of course is féidir méireachta dhéanamh ní. Ó fada. Ó fada. Dara Ó Fada Briain. Ó fada. Dara Ó Fada. Yeah, rin. Dara Ó Fada Briain. Yeah. Manachán. Dara Ó Briain. Ó Briain. Rather than Dara Ó Briain. Dara Ó Briain sin. Hello, please welcome and say Dara Ó Briain. So da ducamíis na inis a ceanda do postéirí. Gan an fá down, é lum nocht an ocean. A gurfá. Curing an fada rash. Yeah, curing an fada rash. Tá sin ná go mech an fada sin áit. Tíirech é. Yeah. Tíirech. Is mo fada é. Sin é. Lums an fada. Sha. Okay. Lums an fada. Anias. Dara, gur a míle mágata sin. Gur mágata. Repatriation is a must for those who truly trust. The holy Mount Zion is calling. What's the matter? Gwil se omláin a ríis. Omláin. Ó gáir is Dara.